rock music chanchin ngai thang o rock music hi rimoi chikhat lar chak tak mai sangka zakwa somruk vel bor changa thomron neilan chanania rock and roll rhythm and blues country music folk music jazz le classical music kai kopani rock band emo rock group a emo chuan alo bera mi pathum emo pali anni thina lead guitarist bass guitarist lead singer le drummer te chu rock band tikim tu wanni sangka zakwa somsari nulam khan soft rock glam rock heavy metal hard rock progressive rock le punk rock te chu pianga sangka zakwa somriat nulama new wave hardcore punk le alternative rock te aron piang veli a sangka zakwa somkwan nulam khan grunge britpop indie rock le new metal te apian bel vele bok abula changin sangka zakwa somli achanga sangka zakwa somruk 1950s vela Chuck Berry aron lar chawa 16 run in her chwa chuan Chuck Berry ngai sang tu te zingami Rolling Stone chuan rimoi chi thar mangin khovel an ron tuam chana rock music dar chau dan sangka zakwa samsari rock music chuan rimoi ngai na tu te thinlung alwa ne to lea hetiang takami ani awang hian ben po anpung chakhle maya sangka zakwa samsari chaukan Led Zeppelin an ron in lara ama a rock musical phung kha ron thak danglamin hard rock le heavy metal mangin ram an ron lachana heti live thau hian Pink Floyd chuan rock music chi dang le psychedelic rock chu khovel ma an ron phau chuak ve boka sangka zakwa sumsari chawa hian hippie band Sex Pistols te chu ron dingin rimoi ring deuh mai midang ten na takanor the la thu nen punk rock bul an ron chan veli a hemi chiung zong hian industrial rock hi chu adang angin lar hluai lo ma se ankal chhowe renga rock ngai na tu te chuan Deep Purple Led Zeppelin Black Sabbath le Judas Priest chu an achil nget tlat to mayani sangka zakwa somria ta hian kanrama po kanlo melshat heavy metal chu aron lar le hle maya British brand Iron Maiden le Def Leppard te chuan rimoi danglam takmai mangin rimoi ngai na tu te anron runa Van Halen Metallica Megadeth te chu hahi pasoi annia glam metal sangka zakwa somria ta in her chwa chau chuan rock music style dik tak le glam look anti mai chu roncho polin Queen chuan mi sha ta hlo viawa an vocalist Freddie Mercury hi 6 month polo wangin HIV kai ania sangka zakwa somriat pasari Easter Khan an in shetoa mase a negative angin asoyani khati hun lai khan HIV veite hian en shan na an tok na salea hei wang hian Freddie po a in puang du lok lawa achan po achung ten endong an lawa an ven thon wangani chanchin bulam chuan adam lau thu an chwa chuaya atopa chuan statement asiamta November ni somni pali sangka zakwa somkwa pakhat ani Freddie chuan H ave thu puanga tuna chuan he na hi ka fans te zong in dawle turin kadu ani thudik in sha ta hun to ani ti ina soyani ataksa sipai te chu an che to hlea nana an do thei to lova hemituk November ni somni palia shitlang omna wangin a boral ta ani Motley Crue Red Quiet Riot Guns N' Roses Warrant Poison LA Gun Faster Pussycat Twisted Sister le bandang tam tak te chuan sangka zakwa somriat pasari vela changin thom aron neilan hlea samsei tak then kha chu thurdeu bembum an put mai baka makeup an mangna sa a an thom no po mimit la thei tur ber leather jeans ti velan in bel na sa hle rock music pian thaile na sangka zakwa somkwa pakhat khan Nirvana chuan Nevermind album an ti chuaka alternative rock chu a al chho ta hluai maya hemirwal hian grunge rock anti mai hard rock le punk rock in pol chu aron lar chawa hetiang lam au chwa puitu Soundgarden te chuan rimoi khovel chu anal ne hle maya Nirvana din tu Kurt Cobain chu ainti hlumta ka wangin alternative rock po hian thom anei chaw ngal wata rock musical phungpa ngai chuan rimoi khovela thom aron nei len le pha a Limp Bizkit chuan hard rock le rap in pol mangin style thar danglam takmai ron lar puya Red Hot Chili Peppers te chu funk fusion asiat lo pol anni
kumzabi somni pakhat na ron in her chwa meu chuan 60 vel bora rock angkha aron piang chuak thalia masian kalphung ero tunlai rimoi ne na kai kop ani to thunga hengzinga hian linkin park chu alangsar pol ania ani hian hip hop le metal an kai kopa 3 doors down chuan hard rock lam kal pui chungin contemporary music chu antela style danglam takmai anron nei ani